បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់នៅតាមបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងអស់គ្នាបាទយើងមកតាមដាននៅកន្លែងចាក់សោគូស្នេហ៍ទាំងនេះតើឮថាល្បីនិងស័ក្តិសិទ្ធសម្បើមណាស់អ្នកមានគូគួរតែទៅឲ្យបានម្ដងក្នុងមួយជីវិតបាទគូស្នេហ៍ជុំវិញពិភពលោកតែងតែព្យាយាមរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងៗប្លែកពីគ្នាដើម្បីឲ្យស្នេហារបស់ពួកគេស្ថិតនៅគង់វង្សយូរអង្វែង ស្រឡាញ់គ្នារហូតនឹងមិនបែកបាក់ទៅណាសម្រាប់ប្រទេសដែលបែករົບមួយចំនួនការចាក់សោគូស្នេហ៍នៅតាមទីតាំងមួយចំនួនតាមជំនឿរបស់ប្រទេសរបស់ពួកគេត្រូវបានគេជឿថាសុទ្ធតែអាចធ្វើឲ្យស្នេហ៍នៅស្ថិតស្ថេរបាននឹងមិនបែកគ្នានោះឡើយដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងនឹងនាំអារម្មណ៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់មកស្គាល់ពីទីតាំង ចាក់សោគូស្នេហ៍ជុំវិញពិភពលោកដែលល្បីល្បាញនិងមានជំនឿថាស័ក្តិសិទ្ធដោយជាបាទយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទទី20នោះគឺស្ពាននៅក្រុងរ៉ូមប្រទេសអ៊ីតាលីជាស្ពានចំណាស់ជាងគេនៅក្នុងប្រទេសអ៊ីតាលីដែលសម្បូរទៅដោយភ្ញៀវទេសចរមកលំហែអារម្មណ៍ជាពិសេសក៏ជាកន្លែងល្បីខាងចាក់សោគូស្នេហ៍ផងដែរបាទនេះគឺ កន្លែងចាក់សោនៅលើស្ពាននោះគឺសិតតែសោផងដែរបាទគឺមានឈ្មោះគេទៅទេឈ្មោះនៅលើសោទាំងពីរនាក់ហើយចាក់បាទគុតសោយើងមិនដឹងថានៅកន្លែងណាទេបាទទី19នោះគឺភ្នំហាងសែននៅប្រទេសចិនកាលពីមុនមានរឿងព្រេងមួយតំណាងថាគូស្នេហ៍ប្រិយប្រពន្ធមួយគូហុកលោទៅក្នុងជ្រោះនេះដើម្បីសច្ចារួមរស់ស្មោះស្ម័គ្រជាមួយនឹងគ្នា តែពេលបច្ចុប្បន្នគូស្នេហ៍ទាំងអស់មិនបាច់ផ្សងព្រេងឋានៈបែបនេះទេនៅទីនេះគឺមានកន្លែងចាក់សោបញ្ជាក់ពីចិត្តស្មោះដល់លបីផងដែរបាទគឺនៅប្រទេសចិនបាទទី15នោះគឺស្ពាននៅក្នុងទីក្រុងញូវយ៉កសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងមួយឆ្នាំគូស្នេហ៍ជាច្រើនរាប់សិបគូបានមកស្ពានមួយកន្លែងនេះដើម្បីចាក់សោគូស្នេហ៍និងបួងសួងសូមឲ្យស្នេហាគង់វង្សផងដែរ បាទនេះគឺជាស្ពាននៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទទី17នោះគឺស្ពានមួយនៅទីក្រុងប៉ារីសប្រទេសបារាំងស្ពានដែលសាងសង់នៅក្នុងឆ្នាំ 1801 នេះគឺជាស្ពានថ្មើរជើងដែលឆ្លងទៅកាត់ទន្លេមួយថែមទាំងជាកន្លែងដែលគូស្នេហ៍នាំគ្នាទៅចាក់សោគូស្នេហ៍ផ្សងជួបគ្នានិងសូមឲ្យស្នេហាគង់វង្សផងដែរបាទកន្លែងនេះគឺសោច្រើនមែនតែនបាទ ទី16នេះគឺសួនលូសុងនៅក្រុងសៀងហៃប្រទេសចិនកន្លែងនេះបានរចនាដើម្បីដើមឈើមួយដើម្បីឲ្យគូស្នេហ៍ចាក់សោគូស្នេហ៍សងជួបគ្នាគ្មានថ្ងៃបែកផងដែរបាទនេះគឺពិតជាលយមែនតែនបាទទី15នោះគឺក្រុងសេអ៊ូលប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូង អ្នកណាមិនល្បីទីតាំងចាក់សោលើស្ពានដែលសុទ្ធតែសោមានពណ៌ចម្រុះគួរឲ្យត្រកាលនៅទីនេះស័ក្តិសមបំផុតសម្រាប់គូស្នេហ៍បង្កើតពេលវេលាផ្អែមល្ហែមរួមគ្នាផងដែរបាទនេះគឺសោច្រើនមែនតែនបាទគឺសោសុទ្ធតែសោពណ៌ចម្រុះទៀតបាទទី14នោះគឺស្ពានមួយនៅក្នុងក្រុងមូស្ជូមូស្គូលប្រទេសរុស្ស៊ីនៅលើស្ពាននេះមាន សាងសង់ដើមឈើស្នេហាប្រាំពីរដើមដើម្បីធ្វើបាទដែលធ្វើពីលោហៈនិងដែកដ៏រឹងមាំសម្រាប់ទ្រទ្រង់សោគូស្នេហ៍នាំគ្នាទៅចាក់ដើម្បីឲ្យស្នេហារឹងមាំផងដែរបាទនេះគឺដើមឈើសោដើមស្លឹកសោហើយនេះបាទទី13នោះគឺទីក្រុងមួយនៅទីក្រុងប៉ារីសប្រទេសបារាំងដែរបាទគឺនៅជុំវិញរូបសំណាកនេះក៏ជាកន្លែងដ៏ល្បីឈ្មោះផងដែរ សម្រាប់គូស្នេហ៍នាំគ្នាចាក់សោគូស្នេហ៍ដើម្បីជួយឲ្យស្នេហាពួកគេស្ថិតនៅគង់វង្សនិងមិនបែកគ្នាជារៀងរហូតទី12នោះគឺស្ពានមួយដែលនៅទីក្រុងម៉ាសាឈូសបាទខ្ញុំមិនដឹងថាអានយ៉ាងម៉េចដែរទីក្រុងនេះពិបាកអានណាគឺនៅសហរដ្ឋអាមេរិក គឺការចាក់សោគូស្នេហ៍នៅលើស្ពានបេតុងមួយនេះធ្វើឲ្យពួកគេមានជំនឿថាអាចជួយឲ្យស្នេហារបស់ពួកគេនៅគង់វង្សយូរអង្វែងផងដែរទី11នោះគឺនៅក្នុងទីក្រុងលីស្បុនប្រទេសព័រទុយហ្គាល់
Rup xâm nạc mùi ni có chìa cần lại đo lọc bay lọc bay thuộc đá xâm rạp khu xâm nạc tiền lại nôm kìa một chạc sao khu xâm nạc xâm ôi xâm nạc hà rồi bó phụ kế thật thế nâng sổ lạnh kìa rồi hồ thuộc đá. Tiếp tập nó cứ tì krong ua rà nạp rà tè Italy. Nà hà xâm ôi xâm nạc rừng chuối mệt đây rồi bó rùm nâng chú lít nạc nạc ôp rà thạc trong bàn đài. Được chứ này hai tí tăng tiết này cứ bàn khai thì chưa cần lại cú xe này chạy sao xe. Xong ở xe này hai bàn công vốn nâng xe mô xe mạng phong đại bà cứ sao chẳng mệnh tên bà. Chúng này ai tí trạm bốn vinh cứ chưa tí krong mùi nè phụ tế ôi ra cái. Bà tí tăng tắc phó mùi cần lại ní có chưa cần lại đó là bay phong đại. Xong rạp cú xe này nôm khai thì chạy sao. Cú snipe xong snipe bất mình bạch bạc khí nếp hộng đài. Và chúng ta ai tìm bạm bây nó cứ chìa spiên môi đài nơi bạc tè ở Missouri. Spiên đài bàn sang xong rùng lật đo dù vị chôn môi cần lại ní. Bất chìa miên tê sập hiếp sọt sát khlang mệnh tên. Thêm tiền nơi các bài cần lại đài lập bây xong rạp chạy sao cú snipe hộng đài. Bà tì bàm bì nó cứ chìa gần lại mùi đài nơi khôn ông tì krong Paris bà tè bà ràng tiết hai bà tư Paris cứ miên tràn gần lại mình tên. Gần lại ní chìa tì tăng chạy sao cú xin ai đó là bay lập bàn chiên kê bòm phốt bà chăm tì krong Paris hai em tèng miên tè sập hiếp sọt sát tiết phọc đài bà tư gần lại sao tràn chiên kê mến tên bà tư tràn mến tên. Bà tì bàm bì nó cứ tí krong bèn chá bà tè xe bấy. Bà cứ tí krong ní bàn chìa spiên mùi gần lại ní. Cứ tà bàn kết đại chú mô mùi tiết tha spiên xe nà há. Dông tà tam rương prê nhị tiên ca pi mở rõ chú nám bàn đồng nào thà. Miên nè ri mà nè chú mô nà tá bàn sổ lãnh kia chú mùi bò rõ chôn chiết. Mà nè là chú mô tha riêu chà. Riêu chà bàn xông nà tá riêu kà. Tài cụ ở sạch đài. Rìa cháy trái chênh tư thu sẵn kriêm tiền mình toàn bàn rịp cả. Rồi mốc rìa cháy bàn chụp nì rịp xênh nâng bàn rịp cả cháu nạ đà bạch. Nạ đà chư chập nâng rong chăm tiền bẻ đông tích tôm rổ hột đo sạp. Rồi bì rương rổ bò nạ đà trực bàn cục nhiệt đăng lứ nâng sụp đánh cái đây ảnh đất ả số miền nì rịp mình nẹp xênh tiết bàn sụp xê chú mô niếng. Nâng cú xin ai rồi bóng niếng trong chôp nơi lơ spiên đài rẻ đá nâng nẻ đá bàn chụp nế nâng niếng kết tha vi ai chui trong chất chú cú xin ai. Nâng thua ở xin ai hai rồi bóng niếng mình bạch bái. Kroi mốc spiên ní có trợ bàn cú xin ai chỉ cho anh cú thua bạch ní to to nế rồi hốt riêng bọc. Tiếp pram nó cứ chia spiên mùi nữ protest Slovani bạc spiên đài tớp tài sang sang nữ chân nam bí phót đọc nít tê có trợ bàn cú snai rư cú xoa mây phẹt rửa dìa. Nóm khí nha tớ chạc sao cú snai phong đài đòi phụ kế miên chùm ngư thá. Á chui ao snai hà rô bó phụ kế nâu to chỉ à mặt tạc phong đài. Chúng này ai tị buôn nô cư tị krong khô lông nữ protest à lò mong. Bạc spiên ní cứ sang sang nơi khôn ông chồng lo chân nam bạm buôn rồi bạm pi nâng chân nam mò bòn bạm buôn rồi đọc muối. Bạn tốt bì spiên chá trở bàn bòm plan. Spiên ní cứ chia gần lại đại cú snai cú xoa mây phẹt rì dìa. Một chắc sao cú snai nâng bàn bó sao cho được khôn ông tắc tần lế. Đại phụ kê chư thá ai chui ở snai hà phụ kê nơi công vốn nâng sở lãnh kia rồi hột phòng đài. Bà chúm nay ai tí bay nó cứ chìa tí krong Toronto nơi protest Canada. Lô hạ thiết đây đã sang sang trên chìa xo lập. Mùi nít trở bàn kê vô lãng. Đã bay ở khu snai chạy sao xong chuộc snai hạ bất. Mình bay bái phong đài. Chúm nay ai tí bay nó cứ tí krong Moscow protest Rossi. Cứ đám chơ snai hạ đại bàn sang sang. Nơi tí ní cứ đầm bây ở khu snai tiền lai bàn chạy sao khu snai xong ở snai hà rồi bỏ phụ kế nơi công vốn nâng sổ lãnh kênh đó chạy công trong phòng đài. Bạn cứ rô xí cứ miên phí cần lại hai cứ đầm chờ sao. Bạn
Tí mùi nó chẳng khá cứ tí krong Pragos nơ xa thiệt là nạ rọt chạc. Phiên mùi cần lấy đó là bay mùi ní trở bàn sang sang dạng răng mòm đảm bay ở cú này một chạc sao cú này. Đại phụ kế dô khơn tha ai chùi ỏi sân hà rộ bộ phụ kế thật nơ thật thế nâng mình bay khí nếp hộng đài. Bạn chụp phụ át bọt ní cho nó xe vật cơ sông bằng chọc trăm phân ní. Bạn xùm ở côn bây giờ mà tiếng ớt nơ ca tạm đàn nâng tu sân hà. Vị đàm đó chọc hộng đài bạn cứ cần lấy chẳng ní ha cứ xâm rạp. Kusnai đã chọn chạc sao cho buổi khía bạc cư cần lại chàng một phây ní ha nơi tì krong nâng bạc tè. Xem khía phong đai bạc cư nơi Paris, nơi xa hạ rột Amrit, nơi chân. Bạc cư chẳng cần lại đại ai chạc sao Kusnai bàn phong đai. Bạc bà xin chí miên bây mật nà, miên Kusnai chọn tự chạc sao Kusnai ấy cư dường ai tự cần lại chàng một phây ní bàn. Bạc. The penny channel server could so much up from penny by some of course, so to be clear.